Bok Kuɛ̈ni in rɛwdɛ, ciöök kä 1. Thiec Tholomɔn kɛ pɛl. Kä yo̱o̱ gat Dee-bid ni Tholomɔn rɔ pal piny rɛy kuäärädɛ, kɛ ɣöö te Kuoth Nhial min la Kuothdɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kä cuɛ jɛ jakä bum. Kä yo̱o̱ Tholomɔn ruac kɛ ji̱ I-thɛ-rɛl diaal, kɛnɛ bo̱o̱th bathdɔɔri, kɛnɛ kuri, kɛ ruëëc, kɛnɛ bo̱o̱th thu duëli I-thɛ-rɛl diaal. Kä cuɛ wä kɛɛl kɛnɛ duɔl kɛɛliw guäth palä min te kä Gib-yɔn, kɛ ɣöö te kɛmɛ Kuɔth Nhial mëë lät ja̱ŋ Kuɔth Nhial ni Muthɛ jɛ däärdɔaar ɛn wi̱ni, kɛ ɣöö ci Dee-bid tha̱a̱ŋduk matɛ ruac Kuɔth nööŋ kä Kir-yath-yarim. Kä cɛ la̱th guäthdɛ rɛy kɛmäkä mëë cɛ la̱t kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä te yi̱i̱ ciɛkä min yan mëë la̱rkɛ ɛ Bɛ-dhɛ-lɛl gat Ur ɛn wi̱ni nhiam kɛmɛ kä Kuɔth Nhial. Cu Tholomɔn kɛnɛ duɔl kɛɛliw Kuoth Nhial pal thi̱n. Kä cuɛ muc thääni ti bathdɔɔri ti waŋkɛ thop wi̱c yi̱k kä ciɛkä min yan min te nhiam kɛmɛ kä Kuɔth Nhial. Kɛ jɛn wäär ɛmɔ cu Kuoth Nhial rɔ nyuɔ̱th Tholomɔn. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, thiec mɔ dee ka̱m ji̱ mɔ. Kä cu Tholomɔn Kuoth loc i̱, ci gua̱a̱r ni Dee-bid nyuɔ̱th nhökdu min di̱i̱t in thil pek. Kä ciɛ jakä kuäär kɛ gua̱a̱thdɛ, ku ruacdu jakä thuɔ̱k mëë ci la̱r gua̱a̱r. Kä ciɛ jakä kuäär nɛɛni ti ŋuan ti ya dee luäŋ kɛ kuën. Kɛ kui̱ ɛmɔ mocä kɛ ŋäc mi dee ruac kɛ nɛy ti̱ti̱, kɛ ɣöö dee nɛɛku ti ŋuan ti̱ti̱ kulɛ ruac. Kä cu Kuoth Tholomɔn loc i̱, kɛ ɣöö te nɛmɛ lɔcdu, ɛ jɛn ken thiec ni rɔ gua̱a̱th ɔ kɛnɛ ria̱ŋ kɛ luth, kɛnɛ tëk ji̱ tɛ̈r ɔ kɛ tëk mi bäär ɔ. Kä ci thiec ni rɔ ŋäc ŋɔaani mi bi ruac nɛɛkä tin cä ji̱ jakä kuääriɛn, cä ji̱ ka̱m ŋäc ŋɔaani. Kä ɣän bä ji̱ moc ria̱ŋ kɛ luth mi thil kä kua̱r tëë nhiam kɛnɛ kua̱r tɔ̱ bi lo̱ ben jɔɔdu tɔ̱ mi bi cätkɛ ji̱. Kä cu Tholomɔn jiɛɛn kä Gib-yɔn nhiam kɛmɛ kä Kuɔth Nhial cuɛ ben kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä cuɛ I-thɛ-rɛl ruac. Buɔ̱m Tholomɔn kɛnɛ ria̱ŋdɛ. Kä cu Tholomɔn thurumbiɛli kɛnɛ jɔ̱ŋ ko̱ri mat guäth kɛl, cuɛ tekɛ thurumbiɛli ti bathdɔɔr 140, kɛ jɔ̱ŋ ko̱ri ti bathdɔɔri 12 ti ca la̱th wi̱cni thurumbiɛli, kɛnɛ wec kua̱r kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä cu kuäär ciɛyn bo̱r kɛnɛ da̱a̱p jakä ŋuan kä Jɛ-ru-tha-lɛm ce̱tnikɛ guiy. Kä cuɛ jiɛn ŋueeri jakä ŋuan ce̱tkɛ jiɛn täpä. Kä la Tholomɔn jɔ̱ŋ ko̱ri a no̱o̱ŋɛ kä I-jëp kɛnɛ Kɛwɛ, la köök kua̱r kɛ a wä kɔk kä Kɛwɛ. Kä la kɛn thurumbil a kɔk kä I-jëp kɛ yio̱w ti 600, kä kɔak kɛ jiök ti rɔ̱k kɛ yio̱w ti 125. Kä la kɛn a wä köök kua̱r ji̱ Ɣɛth kɛnɛ kua̱r ji̱ Athiria.